Kardom Karbi Anglong West Karbi Anglong Dimha Sao Kedu Karbi Lapen Akhai Gaprek Tribes Atum Aphan Anta Lapen Kilonjia Ohomia Lapen Adivasi Atum Pan Anta Nili APHLC a President Pen Kapachini Kangtung Baka Thak Dun Kangtung Abinong ke Nilitum lai hui kan ning nang ia son do punitum makate seta ilitum Bongo Sena pen Bihar Sena Tirabdun pen ajok alang litum BJP project rong atum Bongo Sena Bihar Sena asak porlo pot alang litum amatsi nilitum APHLC atum inglong ara atum pan kapacelang petji pulo tangte alang litum ning sodung titik atema inglong arat atum celang pet lo pulo tangte Bongo Sena Bihar Sena atum nang hai unti nilitum APHLC tum pupi kaprek tribal atum along kaprek meseta vang berada peduhup nang pole nitung ipugali lagay jok ta pupe nitum da pupe ya aprangmen kedotan a tribe atum Aphan ke ilito mathanang koklo Bongo Sena Bihar Sena tung apang melewang na halia latum mangge lapen non of sisi wang tu kita latum Aphan ke la non BJP project rong tung alang litung rap dun turok lapen alang litung dak tribal area long ke doji aron tave ni litung tribal area populo ni litung lagi pugali lagi 62 long sigipu paragraph 1 angding PEC lapen angding so inkoy long sige pula ke la sini tum tribal area pubom lapen itum aprang hutke karbi atum si majority pojo lama si aku karbi aprang menda karbi adet lo pot la si adet abang karbi anglong pusi pubom le mesen alam lagi ilitum Aphan arnam sina pilo labang ke setala ilitum Karbi Anglong doko pura ilitum kacetar po nang ji po pangke chok cederji non hutke ini lo benge ning arong lo la bangge seta kacetar po nang iya bang kalider ay non ke itu karbi atum ke harokre sirkebra pokebra isia ningkan ke karbi atum dat si bang pharong bong bang trogner kebra ner ke 88% lapen tribal atum cepang rumpet pengen 96% kece atum ke bang kliwe ala soh seta non ke six schedule ajak kong ilitum cihar jak jedet en edet pena jok law anda selam le det pena jok council tum lo selam le lapen Assam government tum si paselam long le det la pena jok ilitum non ke karbiatum arlo pen ka chini ke bang pharong bong pen bang thom kebra phovet le fuelo alam gitu ante arona ting law of natural justice pateng ke ilitung karbiang long pon na chipulong le det po kumat apot lo lage APHLC apot kali lake national party atu congress la pen non BJP atu lapen AGP tum da claim dun lo lapen Janata Party tum da claim dun lo la itum han itum akhai na piju makama bangke la potsi nilitum itum tribal atum an ke ajak kong do pot constitution na tengpen la si tribal ke do an ke chelang pen nai pusi itu pubong lo abe putuver ilak lagi nilitum male puver bo lagi ala BJP tu manggil lagi Bongo Sena Bihar Sena tu mencelang pet naik pusi putu ala tu manggil lapen hala Bongo Sena Bihar Sena tu vote apan ka ciki si alang litum ke election ka cipe haji apan si ke claim lagi election hai po sita right ta Bongo Sena Bihar Sena tu aning ke hang atam si claim nang ver po VGR long ta evict long lelo railway line na long ta eviction long lelo sakori ta master akaman na pipet dek lo lagan itum chini lo 2022 ningkan ilitum da council itu bang suri sira bang pharu ke thomra bang phike pra pho master
akam pilu bongo sena bihar sena tumhan ka pheri pe na jo la so council atum karbi tumhan bang phokebra sirke pe loge pi la pen ke kuki tumhan bang hini pe loge pi la pen rengma tumhan imut pe loge pi an parende bang pha suri sira bang pharo hini ra trokner ke pra ke thom ke chepan bongo sena bihar sena tumhan pi jet ante non nili tumhan nang bok ke solar project kapedo dedet pe na jok bang suri sia pan appointment pi un edet po pu godi pi ipu solar project wang via ko da bang suri sira bang pharo ke thomra hikebra po post do edlo master loksi ala people of people de bang suri sira se da bang ke non bang ke non bang suri si people pu ladi cm di pu alang li pu pe tribal atum phan an si bang suri si pu pe bang suri si pi ye mene setar bongo sena bihar sena rai se kupila lege do itom phan alang li claim un e athema ilitum akar bi IMLA lapen garo talo inut alang litum assembly along direct recruitment act to a law alang litum pe pass that hala bang so law long pilo ipu grade 4 pion sukidar LD assistant lakado mondol lakado cafe anta grade 4 grade 3 anta kang YG ke state commission to state public service commission nung si ing YG allo do hala direct recruitment act along lapen alang litum pulo bang kharong bong pen hill tribes tunge bang phoge ji gelong dunji la bang phoge karbi det kali hill tribes do ulang gante along akaprek tribe na doji ande karbi ge inu talong dun de ta tek alang litum suri si piji pulo ki piji ke bang asai sai ji suri si piji itu mabangai ke long dun ji tribe adu suri si pulo te ilum bang phokep si long dun chaji bang phokep long dun anta karbi ta kali thu de jilangka do ya mati neli karbi to man pichon nahi pule puali pilo te tribal to man ange chihoman pi atang ko kilonjia ohmia adivasi to man na pinang ko atemala tum duko al moheta ohmia tumwang duk pik alang litum along leta we ta ahem ta we na chethan sondo pik ohmia tumta lapor la tum phana pelong na lata athema aprang si la tum da ke dulu aprang me do to man ala lolong dai pu haru krisir kepra thom kepra ner kep an kewang tu haru krisir kepra thom kepra sir kep aprang kewang tu an ke pedolong nang pus kadai pu vote tapa pipi long nang tu si allo long ke top do hala 1951 a rule salong lapot la ke hala sorting papi claim nang lotik non alama bangke la solar project kapa vedet pena jo development of vedet pu bodi pu development solar project pen loksi claim poma company tum la project pen loksi development ke claim poma hala 30 development project 30 development department ke pilo ke chong hoi ponte 30 development department do people pilo chong hoi phala tum claim credit poma non claim credit lo ako alam lo kuna si agriculture tum kami claim non nang litung i tekno खेती के क्लेम काम कोना लोगे थेकलो इंगलोंग रित कार्बिया तुमके इंगलोंग रित सी कचिकी अथेमा हा मंतुलो ने आउट बेंता कार्बिया तुम इंगलोंग रत तुमके इंगलोंग रित सी के पान लो अलंग लितुम इंगलोंग रित आ खेती के क्लेम बांके अलंग लितुम अज्ञान दो लो थेकलो हला तुम अंते के थेक मुचत जापान इंगलोंग रित along alang litum tractor pen pabe bai dam det JCB pen pabe bai dam det ku claim ke det pe pon lo tua son de bang claim un ujile inglong ri ta claim un ujile rong asot la pen alang litum chu jun long ile non pe pon lo claim det agriculture pen lang ave pu di sama bang ali pu di lai ke dam tuwar ngala
ko pumayong la puyo la sidha to warama habjana da tu longli hidia longli RVR ita pangjai hap keti claim kli bisama na tu tapu dah along kaprek na son tak kopi polo pangjai hap alang litum rong asor pulo alang litum ka sela dapat kali setan lang avide tala tu ante irrigation ben lang pipedet piapot lo halai hui development akam kali no ma development akam lo lahe lo development bidong lo singha son along ke dam je pan to baranda ve motorcycle anda solai long li piapot la PWD pen claim ke development akam claim ke piapot lo la aku solar project banai mahadata la development project development department home kep do la tum ye do clip pamante em tum da dore hala tum ing ni prong cha pamante solar project chuan nai ma ai solar project chuan le te pilo lage power department body power department ke 6 do la itum council long away lage a em da pilong le lage a cm da ordun long le lage bang ha state department si claim ji lage council pot kali lage ajak kong gawi lage ke hala dak ordun ji Aphan power department abang ke ilitum Aphan benda 6 lul ke dohut penta ilitum nang pipepin lan nang pinang ji ahok lo nang pinang ji sita nang pipe lage nang pinang ji puke long ye bansi ilitum autonomous state ka hang bom lo autonomous state long lo te power pu rong asobe chini ne de jimeni power pu la electricity Aphan electric law electric arihi Aphan power pu electric pen ke claim un Aphan power pu jakong pu la Aphan si la so ajakong electric pen ajakong bangke itum council reading avelang lagi state government lo power minister reading sido lagi la si la do power hala dak sido ko mission lo pupelo ni tu nge PHLC to nge non mata nang pinang det nang pidet na ipu sini tu nge pulo la pen autonomous state la si hang bom lu ante power long te la project solar project long lo te development do ipu sakori long ipu bodi hala mikir bamuni la mon yo Ronghang district Hayong Thol Puadu mikir bamuni pudu hadak solar power silam edlo solar project silam edlo karbi atum inut to sakuri lo undi hada along ligi chipinu lablo pija mele hada pepolo pin det inglo su thanda long undi ala te bokte rei ke du andu ge karbi chot kalilo anu opre ke anda long li sakuri hada ante la solar project wan di long puma am tering Hydel project halata power lo halata karbi tum bangwan long dun chu het ta ke bohong ala pen jo bohong kir hada alang litum dor ma hata long li jar soet ke bang kreni pulo ne ke long dun ada kam chu klem dun am tering halata ta Hydel project dulu haladak sakori long dun uloma karbi tum ani sihat ta bohong kir bang kreni lo ne pilo ne anat halatum pension da we thang da we halatum service book na we lang pu nilitum hanang report ta la pen aja to mangge bang hadak pe dulong le det hatin sukia transfer le la si Hydel la solar project le itu Aphan development na physically lagi project one with the development kem un puge lage jong sila pukin kaning ye thurong bulo tangte solar project ke state minister Assam minister si kelang ji ante development akam ke la council dunge tham ke mun ida ko bonte lage solar project power department ke lage council lo ave lage alang ni tum thang da ke mun alat 30 department thom kep a department do PWD agriculture irrigation soil conservation forest sericulture pinene do pik lang PHE pinene do pik lang medical halai hui do pik lang halai hui kente haladak sakori pinang nema pinang ne bulubodi la non council tunipu la si master banda master da bang suri sira bang
Haru ke thomra bang cricket ra pho appointment lo chu 2022 ning kan haladak tribal domhan bang phokep ra ini velu pidut nang ala council tu ki un elo bodila opo lo ki un alang litung bongo sena bihar sena bhandak tri kali magala bongo sena bihar sena tum si ituma council ke kachari non ki mathakran nang ni Ili tuma political la jakong ke bongo sena bihar sena tumari ding dam etlu nona teng ante la sila so jakong ke chelong ya pansi ni tu APHLC tu ni ye bom ni tu je pangtang ni tribal tuan chelang pet ni ku bom lo bongo tribal la tuman khilonjia ohomia adivasi tuman chelang pet ni pu tu ku bom lo la ke la pen la ka chelang pet pet de je pansi 1992 ning kanta la benar organization pu lata bongo sena tum si ke Japon amat tribal ke doan tum pantapon la ala tum natu karbi tum anan bilong TV non dala sang ki vi Japan bor ipik lo la tum agar karbi tum man bilong lo karbi ke rem lo kan lo non karbi tum komata tribal tum si ke chinghon ke tu ha itum ejat vet lo pu komat tum si ke cipu non cipu pe yok ta cipu ta ing tum ti ni tum han pulo Milan ke dun Milan anda idun lo hala edibia conference lo ada anda dun lo ne tum sini ko son ne tumang bong ka sini tum du kidun tekatu ne liamata UNO long dun lo lagi nili panang Japon bang musahari ake hai nang Japon lo alang li ke patai thom lo hada kidun tang amat alang li pan sponsor that bang sponsor that alang dito poisa cross nang ni bang UNO pen si poisa pide nilita non bakay si hini dung loten ni pananon ng sponsor hi lagi son taxi ilitum Bikram Hansya ke hai pana sponsor pondet lo bang alang li patay ligi dun kalila sitahala Pranab Doli po bang patay lagi dun aman alang li si bang papo sponsor pondet lo lagi nitum man naga pen si poisa chen tu bodi ha naga pen poisa naga tunong si chot ma di dakpen pete tum thang dak lemun ema ko anajir kiding APHLC tum ning kansir kep lo non ke klembom naga pen poisa ke air is sita en epin lang non angka ako Nagaland pen la pot lok en ito Nagaland ta dam de pin lang kapacho bay ni tum han naga tum men si poisa en pulo la BJP ke se kron tu Congress ta kasi krong tu. Hala marori tu met poisa en ema. Bongo Sena tu met poisa en ema. Bihar Sena tu met poisa en ema. Kontrak hala tu masih pilap lo bodi. Hala tu masih poisa ta en tu lo bodi la non itu ba council tu. Bongo Sena pen ke en me, Bihar Sena pen ke en me, Marwari pen ke en me, Naga pen en nang ni kopya pot lo. Lagi naga pen pachi bohong nang po pancot lo pati nitum enda enam dia enta enang ji puda pupi nitum latu ke enang ji puda pupi enda enam di latu al kapachu belam nitum arjulo lasu Milan kidun apoisa Nagaland naga tum jenai pidut kot nang nitum dan nili nang kan lo non nitum la son nitum panai pudon na tuam pan nang nitum dan duno nang litum hana nang sponsor da ji Pranab Doli pen chingwai non yo bang nang pon da ji la chot kali anu kapit da dulang ke te tu hala tumang nang pon da ji seta asamis ta ho ke che tum ge ilti thoma nang pon pi lagi ili tum hana ke nang pe joy pon na pe thek pon ji pu hala tu mata the la sinili phanda nang ge Japon bang ta musahari boro muni UNO gedang meeting ge dodun kada nili meeting ke dodon UNO lo la pen non Bikram Hansita bang ADB a conference ha Milan ha Italy sige dodam Pranab Doli sige po kumanya Sorma kali kumanya Chakraborty kali kumanya Chauhan kali bang pape pondet lo ametang khoros kali la ta pas sponsor pondet lo anja ko isido tula Jeliang long le suri ke thom abiga chiri suri ke thom so se da kar biang long
cerai det pula nili tu APSC fan pilo lagi punaya kam gitu nili tu cini ta sini atiar je liang banda je tong te pin lah yong si cerai det ponte la EM revenue land and revenue people lo lang lo ha nili tu malang li fan eviction nahi pura pupe nili tu manang than lo a record avi tu a record avi ha ite naga tu long leke na a record avi a record avi ta ha hala lot mondol ARO ASO dum pil ko gip ko tende hala tu lo land records keeper lo hala de land records keeper hala tu bhangi pu land records ki bia tum hala tum ki hala tum a map ta do hala tum a chitha bohi ta do hala tum long record of rights ta do hala hui lang amde de paper no hadak tok gi le map along chitha long tok gi le jong si TR jeliang jong si 3000 suri ke thom so se along le en lo pulam de TR jeliang amen tok te de jimini dala along le sari hima tum lang amon arvi nang non ni hang nam non ni chi lang nam non la pen ke ni rep nam non ni tu lang nam non hala tum anut kapre along le amen hadak doji ke ingko wang ile hadak adak nombor do ko ile ay la adak nombor do ko po chi thalong tok hi ken te la ke la somun ne long le hadak tok hi ken te aku jong si tok te de ban te la somon dol ke chok chelo pilo ke tok te de la no somon dol pa kam pe dam nahi ko pilo ke tok te de la tu ke ni tum kai ta plain district ke DC tu ke serious si ke en lagi adak nombor do a munit awe ni chini ne pule mondol tum ARO tum pu me yima SDC ada ke circle officer pula la tum pu me yima kai da pu pelo lagi pu no lo ako pu ta ai lo aru pu ta ing tum te plain district ke son ba chu ba ing tum te ala tum bang ke ne da chini lo plain district bang ka chulu kali seta hala tum lai ho bang claim ke la po ana ka hin ho ka hala tum claim ke ili tum dak claim me ni lagi ning oyalam lo yong si mondol tum not mondol tum ARO tum ASO tum yong si la son claim pon te la ke terak me mi alam lo lagi la sinili ARO ASO not mondol tum ta chuning rilo la son claim nang ni la pen ke hala TR jaliang along le konat lo alang li tum nang pe klang nei no la pen ni li tum lang dam ji ARO face lo chitha bohi map nang pe klang nei konat lo lagi along le ke tu aku nang ide TR jeliang lo arju dam de no pilo la akamo we arju dam de no ili ke bohong dam ili ke dam ye leader le nilitum ilitum a minister Himanto Biswa Sarma ta suri si along le chiri suri si endet pulu halapu ko pumayong ho socheng dhanta na tu lagi ni tum pupit lo ke te aku cini det lo ke along le ko nasi do along le tum cerai lo ke andela cerai det pura council tum tuliram Ronghang pe polo ning chi te de jeliang TR jeliang ka cerai polo ning chi chot pe polo la bongo sena bihar sena pan ka pere ka lilang mala la hello ni tu puam tu la pen ke naga tu men poisa ka chu ena karbara bangke ni tu ngin non ta claim ke pin la ana tek sera tum ta budai ni tu mana tan officer atau anta ka suspect ni ta honi tu man tu puisi ka suspect me alam malale ko puson officer tu le luma lata la puson le poisa ka chu enore te ni li have kin da petanga pule ni li gari ta baragrai gali dia pule aku la son nili son na che claim dunia kam da wedet le poisa ke chui pulute ni tu la si ke chup nang ni puar lo ke ke claim nahi CM da chuche ni tu ke EM da chuche MLA da chuche MP da chuche minister da chuche ni tu ke officer da chuche DC da chuche SP da chuche ni tu ke SP da ke claim ye DC da ke claim ye CM da ke claim ye MSC da ke claim ye EM da ke claim ye minister da ke claim ye MLA da ke claim ye MP da ke claim ye ke chuche lo ni tu PHL si tu ke aku ke cuya panle ni tum dak wang kali ke cuya panle puanan itu maduk aduk ke kacing hoi kali aduk ke sing aduk sita enang kok kali kacing hoi po bang kali aduk sita enang kok kali ni tu ke cuya pan kali la si rada pan itu
Peklar lo Milan ke dun ke lage naga to poisa pen kalilu lage bang ADB tumsi bang sponsor dat lu la pen sponsor bulete a tiket anda hala tumsi nam lap lu icho ke yun na ada si nam lap nili UNO ke dun ta hala UNO office la aplang ke TP hai ada ta ni anda ki jo si cho dun lo kente bang sponsor dat ke nil tumha la helu akam ke la suasa manghala dake international pina that ko anu ni si kechalan la suri potrok la ke sini ke hala tungke akam dawi lagi hadake bang toka poisa do hala dak ke claim unji apan aja kong du la pen itum yong si nonta itum yong si komane climate change aport la pen environment theng pi theng thang ka pe do nang ji opinion ni api ka pereng nang dia kam ke claim dun titing khat late ilitum phan hala tum si bang na hang de ji ake joy si ilitum nang hang kon ji la si non ilitum phan ni tum dun de ki pu tu nang litum ta pronop dole pen ching wai ta mi la pen nang litum muni du ke hala BJP hala ke chi tum du ke nang rap dun ji bu nang rap dun de nang litum chi chi ni po ke ko pe po nang rap on de pronop dole ke nang rap dun musahari ke nang rap dun ne panta hala sorma da hocho property das tum people no nang rap dun de nang litum hala le arjunut dam nun kiram nun meeting do bom lang ke do lang le meeting aku do ilang ADB meeting da long da do ilang Pakistan da do yi pusipu lapen ko nan lo ne Thailand da do yi Europe da do ilang America da do ilang lapen UNO meeting da son da ason do ulang ke hala along do ilang dunlong ke hala hala tum schedule do ke nang litu YouTube long la mobile phone long la et non hala tum website tu hala dak sia program an tu nang litu dun non la hello la si nili ke than lo ni tum do clip mane ni tum aja kong awi ni tum poisa we la si poisa we da posi abatai le ni tum ka cross un ka lidia ka potsi ni tum do clip bom lo la pen non ke la si kaning jil mang hunang nilu la salam mangke nili tungge claim an thuke in long arat hatum pan an filonjia homia pan an lapen adivasia pan an ke nili tungge claim ver ko lage la thuke ni claim ver po athema itum fansi la 6 schedule pen itum labangso a tribal area puge itum fansi nang tik pijat tu hala adivasia tumen kalilang ahok lo hala tumange 6 schedule kali 5th schedule hala tumange muthela so adivasi tumke wang 1836 aning kana piti la malom sila tumke wang non kali ajir ding pikil ida sa bagana long aning ke hamele wang kali lata itu long lina cerai pule ke wang kali latu areng ke lok ti plantar dum sila tumange wang la si hala tuman ingin so nang ko hala tumange ala tum sik 5th schedule long sige du ala tuampak la pen non alang tum ta tribal nang ji pu si 6th schedule nang ji pu si chohang bo hilon jia homia hum tum ta tribal nang ji 6th schedule nang ji pu si ala tum ta chohang bo la pot si ni tum alang li tum ta tarbiang long ke du 1939 aprang pen ke wang tum pat an ke tum matapon nang ji pu si ni tum matapon lan lu tar dong